Dorok tabuk social media bo market no viral ngui tongo Kwbwi Kothoma laijak manai nei hingke dolok tini o video ni bising tai ching actually saima la nai o Kwbwi Kothoma borok laijak mankha te o Kwbwi Kothoma borok phojjakna ching oboni jaga rok bo kaham ke no o video ni bising tai nuknai abogai tini o video no last pa thang nai tongdi tini o video belai ke no interesting di thangui tongo hingke faide dolok tini o video no suro khalaisinai Mama ni situ dia aku kuno. Dorok o Kwbwi Kothoma boro man hingke gon sorawo mano bahai ke mankha himale borok sap sutro ha ekbar clean khaipuru o Kwbwi Kothoma mankha hingke tabo kogle awse o holong ni Kwbwi Kothoma manmani yagulo lukurok tamo hingka o Kwbwi Kothoma no wan chongna kogle awno o Kwbwi Kothoma tamoni bagui oro kulai tongpaikana hayakaba o Kwbwi Kothoma sabo slam kana tei o Kwbwi Kothoma boroni phaikana abo belaikano lukuroni khugo hayakaba lukurok wanao tei o Kwbwi Kothoma ching kaham ke naikhanke borok to atui sinamana kokroi hingke abo tamo sikang puru Raima Saima golponi oroni o Kwbwi ta ongkhara hingke ching joto nugui mano tabuk o Kwbwi no tilangui joto lukurok mutai hinai khulumoi te kalarok riui belaikano satrai duka thirok ruoi mata hinai khulumoi tongmarok ching joto nugui mano so narok screen nugui mangana abo ongkha Kwbwi Kothoma phojjaknai jaga মন্দির ওয়াহিনে খাই রেখা ও বখরক খিতার রাখমানি থাইনা o Kwbwi ni bihi je bini busaino ringoi toi bisimko khulugui thanai o jaga abo busuk pondo thungnong nai nai de দারা অব বুসক থুক নাও জাগাও অব তো সাইমাইয়া বিশু থুনি সাইমাইয়া ও ওয়া কে বুসে দাজা খানা ওয়া তব ওয়া তো আর কিসি সাফরন দাজাক তো থুমান তো সাইমাইয়া একে সকা অব একদম বিসিং বুসক থুক কে বুসাইমাইয়া তাব hingke takhukti bukuksong norokle tang wancho o Kwbwi Kothoma boroni sokpaikana comment ke sanen ta pokde hingke takhukti bukuksong te kaisa kirma sincha video norok naina ma chukongke tabuna o video click khadi norok malane o video ni bisingtei